Pakibat nang Jesus, "Ing daraptan ku e mu aintindian ngeni, dapot bandang tauli aintindian mu rin." Sinabi nang Pedro keya, "E ku malyaring paus ding bitis ku keka." Pekibat nang Jesus, "Nung e ka paus bitis kanaku, ala kang pangaugne kanaku." Sinabi nang Simon Pedro, "Ginu, nung makanyan, e mu reng bitis ku ilang wasan mu, nune pati ring gamat ku at buntuk ku." Nganang Jesus kaya, "E ne kailangan manos ing mindilu na, subali kareng bitis na, uling malinis ne ing mabilug a katawan. Malinis na kayu, dapot e ikayu ngan." Uling balu nang Jesus nung ninu ing magtaksil keya. Anya sinabi na, "E kayu ngan malinis na kayu." Inyang aus na no bitis at asulud ne ning pasibayung piblas na, ibalik ya keng lamesa. "Aintindian yung depat ku kekayu?" nganang kinutang karela. "Ausan yu kung Maestru at Ginu, wa tinud kayu. At nung ing akung kekayung Ginu at Maestru, inaus da kayu bitis, sukat kong mipapanos bitis. Dininan da kayung alimbawa, ban daptan yu naman ing anti ing depat ku kekayu. Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing ipus e ya maigit keng panginuan na, at ni ing tinubud e ya maigit king mitubud kaya. Balu yu la reting bage, at nuan kayu nung tuparan yu la. Ing amanu ning Ginu. Apurian keka, O Ginu. Ninu ing makasabi king keyang sarili ing bina neng malinis, ba yang makayarap king kekang arapan, O Ginu, at tanggap karing e pasabing kalam a makasadya mu nang ibie ngening kabengian? Talakad la pu ring sabla. Wanan pu, dalit 51. O Dios ko, malunus ka kaku, uli ning alang kupas a lugud mu, uli ning maragul a lunus mu, wasan mu kang kakung kasalanan, linisan mu ing sablang kakung karinatan, at patawaran mung kakung kasalanan. Balu ku lang kakung kakulangan, at ding kakung kasalanan, pati rang atyu king kakung kaisipan. Mikasala ku laban keka, bukud mung keka ku mikasala. Depat ku itang e mayap king arapan mu. Inya matulid ing atulan mu ku, makatuliran ing parusan mu ku. Marawak na ku ibat na ing mibait ku, kanita pang pengagli na ku, makasalanan na ku. Katapatan at katutuan ing kekang panenayan, katman mesa king kekang kabiasnan ining kakung kaisipan. Wasan mu ing kasalanan ku at luminis ku. Wasan mu ku at maging maputi ku, maputi pa kesa king yelu. Katmuan mu ku king tula at saya, agyamang pepasakitan mu ku't pepalasan, makanyan man tumula kung pasibayu, kalingwan mu na lang kakung kasalanan, at burian mu lang sabla kung kakulangan. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ku, ibayu me ing pilubluban ku, E mu ku tatabi king kekang arapan, e me lalako kaku ing Espiritu mung banal. Ibalik me kaku itang tulang bunga ning kapamagligtas mu, at gawan mu kung mapamintu king sablang kaburian mu. Kanita karing makasalanan matula keng ituru ing kekang kautusan, at keka magbalik la ngan. Sagipan me ing bie ku, o Dios ku, at iligtas mu ku, ban matula kung isalita ing kekang pamagligtas. O Ginu, saupan mu kung magsalita, at ikantu ku ing kapurian keka. E mu la buri ring aying sakripisyu, nung ali keka kaku lang ibie, ni e mu katulan ain ing dirulukan. Ing ain ku, o Dios ku, mapakumbaba yang espiritu. Ing pusung sisisi at mapagpakumbaba, kapilan man e me tanggian. O Dios, maging maganaka ka sa king Sion, keka yang saupan, pader ning Jerusalem keka lang italakad, kanita matula mung tanggapan ing ain a karampatan at ain ming durulukan, main keng baka king kekang altar. Manalangin tamu. Lawan mu la, o mapamakalulung Ginu, dening anak mu, a pauli ra ing Ginu ming Jesucristo, tinggap na ing kasakitan king krus, at miyabie ya karing gamat ding keyang kasalang. Ya ing mabibie at mag-ari, kambe mu at kagum ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk la pu ring sabla. Ing pamanos bitis metung yang kaugalian a gagawan da king minunang panaun ding tau. Simbulu ning ganaka ning metung a makibale kareng keyang kimbiran a bisita. I Kristo king pamanos na bitis kareng keyang disipulu, bayu ne gimpanan ing tauling apunan, inutus na karela ing daptan da naman iti king metung at metung. At ngeni iutus na naman kekatamu ing luguran tala ring kekatang kapatad. Iti ya ing sentru na't bie ning paksa niting kapagmasusyan ngening kabengian. Jesus, ulit-ulitan neng sasabian iting mensahe a e mu misan nune dakal a ulit kabang magaganap ya ing apunan. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Anak ku, ditak nang panaun ing akayabe yu ku, panintunan yu ku dapot sasabian ku ngeni ing sinabi ku karing Judio, e ko makapunta king puntalan ku, babie ke kekayu ing metung a bayung kautusan. Mikakalugud kayu, nung makananu ra kayung liguran, makanyan kayu naman mikakalugud. Abalu ring sablang tau king alagad da kayu, nung mikakalugud kayu. Iti ing utus ku, mikakalugud kayu anti ing pamanlugud mu kekayu. Ala nang lugud a maigit pa kesa ketang idaun na ning metung a tau ing bie na para karing kakaluguran na. Ikayu, kakaluguran da kayu nung tuparan yu la ring utus ku. E ra na ko ausan alipan, uling e na balu ning alipan ing daraptan na ning panginua na. Inya inaus da kayung kakaluguran, uling ing sablang dimdam ku kang Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. E yu ku pinili, nune e ku ing memili at tinuldu kekayu, ban lumual kayu at pasimunga karing bungang manatili. King uli na niti, nanu man aduan yu king Ibpa king lagyu ku, ibie na kekayu. Mikakalugud kayu. Iti ing amanu ning Ginu. Kapurian keka, O Ginu. Siklaud tamu pu. Migunam ditak, pinandit. Ita ngan pu. Ginu ku, atyu ka ngeni tatangalan mi king monumentu, kalupa na wari, kalupa na wari ning metung a tanaman a palma, a babie saya king malanging desiertu. Pagnasan ming babie saya king Papanatilian me i Kristo karing pusu ding sablang tau, ban mag-ari ing kapayapan king meto yatu. Manalangin tamu. O Ginu, itugtug me ing Espiritu ning lugud mu kekami. Ban king upayang ikaming mipasiknangan kaniting sakramento, maging metung ke king pusu at panandam, pauli ning kekang pakalulu, kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, kagum ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk la pu ring sabla. Ing Ginu pengaku na kekatamu ngening kabengian, e tamu malakwan mangulila. Tiparan ne ing keyang amanu, manuknangan yang manatili kabang kaba kekatamu king banal a Eukaristia, angga king kawakasan ning panaun. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing taga Corinto. Uling ing turu a binye ku kekayu, tinggap ku naman king Ginu, king ing Ginung Jesus kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya king Dios. Pemirasu ne ing tinape at ngana, "Iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku." Antimurin kaybat dang mengan, kinua ne ing kopa at ngana, "Iting kopa ing kasunduan ning Dios, at patibayan na ning kanakung daya. Balang minum ko kaniti, daptan yu bilang kapigaganakan kanaku. Uling balang mangan ko kaniting tinape at minum kaniting kopa, babalita yu ing kamatayan ning Ginu angga king datang ya." Ing amanu ning Ginu. Kapurian keka, O Ginu. Siklaud tamu pu, indi ta kapenandit para pibulayan ing amanung mebigkas. Ala tamung matulid mangalalu ketang babaing masasabi king mayap a balita. Ing babaing kayagsanan daya, a tinagkil king laylayan ning imalan nang Jesus, o kaya kang Zaqueo, a pepabalaus kang Jesus king keyang pibale-bale, o kareng kapatad king Betania, a maralas nang akakayabe mamangan. Lalakad tamu pu. Dapot sabian tamu mu naman, kayabe ring apostol, king mitmung kapakumbaban. Ginu, dagdagan mu't pasiknangan ing kekaming kasalpantayanan. O kaya, kayabe ning tata nitang anak a lipnan ning demonyo. Meniwala ku, Ginu, dapot saupan mu ku neng milalako ku kapaniwalan. Purian taya i Jesus king banal a sakramento, antimo ring anghel ning Dios. Papabalu re ing Dios a mikatawan tau kanitang kabengian ning keyang kebaitan. Ligaya king Dios king kakatas-katasan at kapayapan kareng taung keyang katulan. Antimo ing babaing kinulas yu busal ding kekaldan. Nuan ya ing sepupunan a migdala keka at ing salung pepasusu keka. Antimo ing kekaldan, karing dalan ning Jerusalem, kanitang Domingo ding Palaspas. Osana king Anak nang David, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Siklaud tamu pu. Magsaya tamu ngening abalu tamung ing Ginu atyu busal tamu. Ing Ginu kayabe taya ngeni keti. Inya malyari tamung makipagsalita keya ngening kabengian. King mismung paralan a ring tau ning panaun na, mekipagsalita la keya karin Palestina. At iti gawan tamu karing mismung amanung dimdam na king katawan nang laman king panaun a ita. Deting makatuking mabasa lang banayad balang apigunam. Gisingan tamu ing kekatamung kasalpantayanan. Arapan nang Jesus king banal a sakramento, ulitan ding amanu nang apostol Santo Tomas. Ginu ku at Dios ku. Ipasiag taya ing kadiosan nang Jesus Kristo kareng amanu nang San Pedro king Cesarea ning Filipo. Ika ing Kristo, ing Anak ning mabie Dios. Sabian tamu kaya, kambe nang Nataniel. Ika ing Anak ning Dios, ika ing Ari ning Israel. Makibat ta ngeni kareng amanung pekibat nang Marta, ing kapatad nang Lazaro. Inyang i Jesus sinabi na kaya, Aku ing pamanyubling mie at ing bie. Ing maniwala kanaku, agyang pang mate ya, mie yang pasibayu, at ing ninuman mabibie at maniwala kanaku, e mate kapilan man. Paniwalan mu iti? Wa, Ginu, paniwalan ku ing ika ing Kristo, ing Anak ning mabie Dios, a dinatang keti king yatu. Nuan la ring matang manakit king akakit tamu, at ding balugbug a makaramdam king daramdaman tamu. Uling dakal la ring patriarka at propeta a mignasang manakit keya, dapot e re ikit, mignasang damdam, dapot e re apakiramdaman. Aminan tamu king e tamu karapat-dapat, antimo ing sinabi na ning makapakumbabang senturion. Ginu, e ku matampang tanggap keka king pibale-bale ku, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. At potang panamdaman ta na king kekatang sarili, ing matampa ta nang makirake king Eukaristia, sabian tamung kalupa nang San Pedro, inyang king bunduk ning Tabor, ngana, Ginu, mayap ing keni tana tuknang. Pilitan tayang tuknang king kabang-kabang panaun, antimo ring aduang disipulo ning Emaus a manigapu kaya, ing karin ne pa mu painawa. Makiabe na ka pa mu kekami, Ginu, uling malapit nang mabengi. Talakad tamu pu, kapatad. Ganakan mu, O Ginu, ika ing sinabi, manyawad ka at mirinang ka, manintung ka at manakit ka, tuktuk ka at mibuklatan ka. Ngeni penandit, aduan mi keka, Ginu, kambe ning kasalpantayanan at ding amanu ning sabla, mangailangan king ebanghelyo, ing ibie mu naman ing pamangailangan mi, maging material o espiritual nang bage. Jesus, Anak nang David, pakaluluan mu kami. Ikami ngan miranatan kami king pamikasala king uli na niti ngaming manigapu keka kalupa ning leprosyan. Ginu, nung burian mu, luminis ku. Mau ke ngan manakit king katutuan king uli na niti, aduan mi keka kayabe ning taung bulag king ebanghelyo. Ginu, ibuklat mo reng mata mi ba keng manakit. Maralas pagkasakitan mi ing pakiintindian ing doktrina o aral itungkul king pamikasakwil king sarili at ing kasakripisyu. Inya aduan mi keka, Ginu, kayabe ring kekang apostol. Ginu, maliwanan me kekami iting talinghaga. Dakal la ring taung balu mi at mikakasakit king kaladua o sakit ning espiritual o kaya sakit king katawan, isipan mi ing kalupa da ring Marta at Maria, inyang isipan de ing kapatad dang Lazaro, ipanaganaka mi keka. Ginu, ing kekang kaluguran masakit ya at makarate. Mangailangan kaming pamangan a espiritual, ika iti, Ginu, mituruanan kapamilatan ding kekaming amanu, aduan mi keka kalupa ning gewa ning kekaldan ding Kapernaum, dapot king migit malalam a panlalawe kaniting kasangkanan keka karela. Ginu, ibie meng parati iting tinape kekami. O kalupa ning babaing Samaritana king talaga ning Jacob. Ginu, ibie meng parati kekami iting danum, ban e na ke mau pang pasibayu. At uli na ning e me la ngan lulubusan ding sukat ming aduan keka, ngaming manigapu. Ginu, turuanan mu kaming manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Siklaud tamu pu, kapatad. King ditak a penandit, pigunaman ta pu ring mesabing amanu. Talakad tamu pu. Kaluguran kung kapatad, pakibantan taya ngeni at kapilan man ing aus nang Kristo kapamilatan ning kayapan a lub a pepatangal ding atlung pantas a tau. Ikit mi ya ing keyang batuin king aslagan, at dinatang kami ba mi yang samban. O king kalupa ning maganakang alagad a miyaluk king sarili nang tuki keya. Ginu, tukyan da ka nukarin ka man munta. Tanggapan tamu kapilan man ing kaburian ning Dios, agyamang e ta buring gawan iti, dapot apusan taya ing Birhen Maria karing keyang amanu. Malyari sana kanaku anti ing igkas mung amanu. Ginu ing yatu, tataguyud na kami karing dalan a mas malagwa kesa karing keka. Dapot e ya managumpe para siran na ing kekaming kasalpantayanan. Ing kekang paud mayan ya antimo ing kekang pusan. Ing yatu mangaku yang dinan na kaming ketang tulang mayayakit a mayutan karing makayatung bage, ablas king pamainggulut keka, dapot ikami ngeni at kapilan man king arapan ning katutuan, ing ika atyu kang tune king banal a Eukaristia, Ulitan mi la retang amanu nang Pedro inyang king Capernaum, pengaku meng itatag iting sakramento. Ginu, nu ke pa munta, atyu keka ing bie alang angga, at maniwala kami king ika ing banal a Anak ning Dios. Kayabe nang Pedro mismu kanitang kaorasan a tinggap na ing pamamuntukan king kabilugan a Santa Iglesia, ing pekibat mi ketang maganaka mung aluk, yapin ing: Ginu, balu mu ring sablang bage, balu mu ing kaluguran da ka. Siklaud tamu pu para king pamibule karing amanu. Talakad tamu pu, kapatad. King mitmung katapatan at ibat karing pusu tamu, ipasiag ta ngeni ing kekatamung pangaku kang Kristo. Balu mi, Ginu, king ika ing Dios, mitmiglalang at ikami ing kekang balayan, ding tupa ning kekang kawan. Pangaku mi ing tuntun kami karing daklat ning kekang kautusan. Pasalamat kami king kekang ganaka, mapagkumbabang uling birian mu kaming dumake king kekang dibinung kamalan. Maging kayabe, kayanib mu na uling kekang mistikung katawan, ing Santa Iglesia, maging kapatad mu at tagapagmana kayabe mu. Pangaku mi ing manatili kami king lugud mu. Balu mi king ninuman king daptan mi, kekang pakalulung dili karing kapatad mi, ing iti depatan mi, keka. Depatan mi keka. Ika, iti depatan mi keka. Pangaku mi ing manyari kami ing kayalan dang salpantayanan, kayalan utang a lub keka ning kekaming kapatad a kasiping-siping bale. Dinan mu kaming kapikakunuan king sinabi mu, e balang taung kasabi, Ginu, Ginu, milub ya king kayarian banua. Nune detang tutupad king kaburian ning Ibpa mung atyu banua. Tayo. Meyaus kami. Meyaus kami keka. Meyaus kami keka ban iyampang mi at ipakit layun ipatangan. Ipatangan ing kekaming pamisanmetung. Ban ding sabla tau maniwala la. Layu. Nya. Makasadya kami at makabuklat a pamisip. Awa, awa. Makasadya kami. Makasadya kami at makabuklat a pamiisip. Inggil. Inggil kekang sasabian da ning apostol. Ing panaun. Ing panaun. Makuyad. Makuyad. Ing larawan. Ing larawan ning yatung iti lumipas ya. Antimo ing alino. Alino. Antimo rin. Antimo rin ing kasakitan. Naniting. Naniting bie a malyaring E malyaring. E malyaring pakitumbas king paintungulan a kaligayan. A manenaya kekatamu. A manenaya kekatamu. At iti mu, ala tamung manatiling pagkarinan. Nune manaya tamu kekatang daratang, karing daratang paintungul. Makapalub karing kekaming kaisipan. Makapalub karing kekaming kaisipan, ing ika, ing mitangka, mitangka king Eukaristia. Eukaristia. Kanitang bengi. Ika na. Kanitang bengi bayu ka mipanganyaya. Mipanganyaya. At ika mu rin ing minutus kekami. Ing minutus kekami. Ing daptan mu iti, daptan mu iti bilang kapigaganakan keka. Bro, ika na, ano? Ika na, ano, bro? Mina ku matay. Keni na, keni na. Next page. 254. 254. Kaya mu naman, kaya mu naman. Ika ing sinabi, ipamie ming alang bayad, itang tinggap ming alang bayad. Pangako ming ipasiag da ka ing balang tau, saganan mi king dalan, at ing pamibie-bie yang maging saksi king katutuan a ika't dinatang keketi king yatu, at mikasaut busal mi. Ika ing sinabi, king ikami sukat keng maging sulu at asin ning yatu. E mi kakalingwan iti, Ginu. King arapan ning katutuan, e mi malyaring payalian iti, ing dakal kami kasangkanan at sumbagal a bibie, potang mayayaus kami king dulang ning Ibpa, ban tanggapan mi ing banal a pamakinabang. Pangaku mi, Ginu, ing dumurup kaming maralas at tanggap keka king pamakinabang kambe ning mal mung lugud keka. Parakalan mi la ring bilang ding kekang kakaluguran a magbante at maglame kayantabe mu king kataimikan ning kabengian. Pangaku ming mag-obra at bunyat alang tuknang balang lalung miragdagan ding bilang ding kekang talasamban bengi. Siklaud tamu pu para king pamibule. I-turn tala pu ring kekatamung libru keng page 265. 265 ngan pu. 265. Talakad tamu pu. King kabengian a iti, potang gaganakan tamu ing pangatatag ning Eukaristia anting metung a kapigaganakan king pamailasa ning kekatang Ginung Jesucristo, sukat tang balikdan ding aduanang anyu niting sakramentu. Anting pamangan ning kekatang bie, sobranatural a pasari king kekatamung pamikisanmetung king Dios. Ating anting metung a sakripisyu a papanatili king pamanatbus nang kamatayan Kristo king krus. Lukluk la pu ring sabla maliban keng tagabasa. Inyang ikit da ne Jesus king kangatba na ning dapat, kitnan de, ngara, "Maestro, kapilan ka pa dinatang keti?" Nganang mekibat, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, pantunan yu ku, e uling ikit yu la ring depat kung milagru, nune uling mengan kayu at kinabsi karing tinape. E yu panintunan ing masisirang pamangan, nune panintunan yu ing pamangan a manatili angga king bie alang angga. Ibie na iti kekayu ning Anak ning Tau, uling ya ing dininan yung upaya ning Dios Ibpa. Inya kitnan de, nanu ing kailangan ming daptan ban arapan mi ing parapat ning Dios? Nganang mekibat Jesus, iti ya ing parapat na ning Dios, maniwala kayu king tinubud na. Ngana kang Jesus, nanu ing milagrung arapat mu bang akit me at maniwala ke keka? Nanu ing kekang daptan? Agpag king kasulatan, dininan na lang tinapa ibat banua ban apangan da. Nganang mekibat Jesus, ing katutuan sasabian ku kekayu, aliwa i Moises ing minye kekayu king tinape ibat banua, nune ing Ibpa ku ya ing babie king tune tinape a ibat banua. Uling ing tinape a babie ning Dios, ya itang titipang ibat banua at babie yang bie king yatu. Ngara, dininan mu kaming parati, Ginu, kaniting tinape. Nganang Jesus karela, aku ing tinape ning bie. E ya dumanup kapilan man ing lumapit kanaku, at e ya kumaung danum kapilan man ing maniwala kanaku. Antimo ing asabi ku na kekayu, ikit yu na ku, makanyan man e kayu pa bisang maniwala kanaku. Lumapit la kanaku ring sablang babie ning Ibpa kanaku, at e ke tanggian ing ninumang lumapit kanaku. Uling tinipa kung ibat banua, e ban daptan ing sarili kung kaburian, nune ing kaburian na nitang mitubud kanaku. Iti ya ing kaburian na nitang mitubud kanaku, king e ku kabatingan agyang metung mu karing sablang binie na kanaku, nune pasublian ku lang mabie king tauling aldo. Uling iti ya ing kaburian nang Ibpa ku, ing balang metung a manakit king Anak at maniwala keya, mikabie yang alang angga, at pasublian keng mie king tauling aldo. Mibubulungan la ring Judio uling sinabi na, aku ing tinape a ibat banua. Sinabi ra, aliwa iti i Jesus, anak nang Jose? Kakilala taya i tata na at ima na, makananung asabi nang tinipa yang ibat banua? Mekibat ya i Jesus, e na kayu mibubulungan, alang makalapit kanaku, subali mu, nung ilapit ne ning Ibpang mitubud kanaku, at pasublian keng mie king tauling aldo. Makasulat king libru da ring propeta, at ding sablang turuanan na la ning Dios. Lalapit la kanaku king sablang mekaramdam at mebiasa king turu ning Ibpa. Iti e mangabaldugan king atin nang menakit king Ibpa. Ita mung ibat king Dios ya ing kabud menakit na king Ibpa. Ing katutuan sasabian ku kekayu, atin yang bie alang angga ing maniwala, aku ing tinape ning bie. Mengan lang mana ding disyerto ring matua yu, makanyan man mete la. Dapot ing amanuan ku ya itang tinape bat banua. Ing ninumang mangan kaniti e ya mate. Aku ing mabie a tinape, tinipang ibat banua. Ing ninumang mangan kaniti, mie ya kapilan man. At ing laman ku ya ing tinape a ibie ku, ban mie ya ing yatu. Uli na niti, mapali lang mibadbaran ding Judio, nganang mipapangutang, makananu nang aibie kekatamu ning taung iti ing laman na ba tamung apangan? Nganang Jesus karela, ing katutuan sasabian ku kekayu, nung e kayu mangan king laman na ning Anak ning Tau at minum king daya na, e kayu mikabie king sarili yu. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku, atin yang bie alang angga, at pasublian keng mie king tauling aldo. Uling ing laman ku tune yang pamangan, at ing kanakung daya tune yang inuman. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku, manatili ya kanaku, at aku manatili ku keya. Tinubud na ku ning mabie Ibpa at king uli na ning mabie ku, antimo naman ing mamangan kanaku, mabie ya king uli ku. Iti ing tinapeng tiniba ibat banua, e ya timpengan ding makatua yu. Mengan la dapot kaybat mete la, ing mengan king tinapeng iti, mie ya kapilan man. Sinabi nang Jesus iti kilub nang sinagog, inyang tuturu ya Capernaum. Ing amanu na ning Dios. Keka, O Kristo. Para king metung a taung makatalaga king bie alang angga, ing bukud mung bage ating ulaga ya itang makaugne king alang angga. Iti ya ing sangkan nung bakit ding aduang importanting diling kapahayagan king eganaganang literatura, ila ring amanung pisyag nang Kristo king pamaglarawan na king tauling pamanukum. Munta kayu keni, ikayung bendisyunan nang Ibpa ku, at dumayu kayu kanaku, ikayung misumpa. Ating aduang miyayagape kapalyarian a e pasabi degulan king kasalesyan ning yatu. Ing pangatabi ning tau king paraiso at ing tauling apunan. Ing pamanyakwil ning Dios kareng mikasala at ing lapit na kekatamu ning Dios king Eukaristia. Ing Eukaristia ya ing maulanang diling lapit ning Dios king tau. Metung yang alang anggang lapit angga king kawakasan ning panaun, potang iting lapit mikoronan kapamilatan ning pamagkamit king Dios king keyang ligaya. Iti ya ing posibling mekamalapit a pamisanmetung. Ninumang mangan king laman ku at minum king daya ku, manatili ya kanaku at aku keya. Alang aliwang malapit a pamangaugne kekatamu kesa king pamangan a gagawan tamu kekatamu mismung sarili. Makanyan man, king Eukaristia, itamu ring maging bayung anyu kang Kristo, king natural a pamaglaso, ing matas a uri lalasawan ne itang mababa, ing mabie tanaman gagawa na itang alang bie sangkap king keyang sariling sangkap. Dapot king pamakinabang, i Kristong kekatang kakanan e ya maging dake tamu, itamu ring maging katulad na mismu, ing kekatang pangatau kailangan na iting pamangan. Inyang i propeta Isaias, mengailangan yang tiplad king malupit a babaing i Jezebel, a magnasang papate keya. Mine ya king disyerto king Beersheba, mangalambut na king kau at pagal, migkubli ya lalam ning dutung at birian na ing mate ne sana. Ing metung a anghel ning Ginu, pigdala neng metung a tinape at metung a bangang danum. Elias, mibangun na ka at mangan, ngana keya, makaba ya ing kekang lakaran. Kekaba ning 40 banuang maglakbe king disyerto ding Israelita, pepakanung mana ning Dios. Panakit na karing kekaldan a tutuki ban makiramdam karing keyang amanu. Jesus ngana, malulunus ku kareting dakal a tau uling atlu na lang aldong kayabe ku ngeni at ala lang apangan. Nung paulian ku lang e pa mengan, mangalyu la king dalan uling marayu la penibatan ding aliwa. Ing paglakbe ning tau king disyerto ning bie makaba ya, makatakap ya king balas ning kaimutan, at ing sabla malangi agyang ding kapagnasan a maragul dili kapanayan. Birian ning Dios ing ibie na ing keyang sarili kekatamu anting kekatang pamangan, at akayabe kaniting pamaglakbe ing mana na ning disyerto. Ing patriarkang Moises, king panabilin na king keyang balayan tungkul king pangatsu ning Dios, busal da, ngana: Ninu mong Dios ning isanu mang maragul a bansa ing malapit antimo i Yahweh a kekatang Dios malapit ya kekatamu? Nanu kaya ing sabian na nung mebie ya kaybat ning mumunang Huwebes Santo? Manatili tamu pung makalukluk para king tahimik a pamanalangin. I-turn tala pu ring libru tamu to page 270, 270. Talakad tamu pu. Ban ding sablang tau, arinan dang alaga ing tune bie at ing pamangan a papanatili kaniti. Ginu, mitmung pakalulu mu keng pakiramdaman. Ban arinan ming ulaga ing kumbira mung malapit a pamikakaluguran keka king sakramento. Ginu, mitmung pakalulu mu keng pakiramdaman. Bang kapilan man e mi gulutan pauli ring alang ulagang sangkan ing kumbira mung makisulu king bangkete ning Eukaristia. Ginu, mitmung pakalulu mu keng pakiramdaman. Ban parati keng makilibayan amanu kapamilatan ning ustung disposisyon. Ginu, mitmung pakalulu mu keng pakiramdaman. Ban keng mikasobrang natural a bie a magkamit kaniting labis-labis. Ginu, parati mu keng dinan kaniting tinape. Ban parati kang manatili kekami at ikami keka. Ginu, parati mu keng dinan kaniting tinape. Ban ika ing maging pangaku ning kekaming paintungul a pamanyubling mie at mie keng alang anggang kayabe mu. Ginu, parati mu keng dinan kaniting tinape. Manalangin tamu. Ipagkalub mu, O Ginu, ing grasyang tumula kaming magkamit king kekang kadiosan karing banua a mipapakit makapauna king panaun king pamananggap mi king kakamal-kamalan mung katawan at daya, ikang mabibie at magari kambe ning Dios Ibpa, kasanmetungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Siklaud tamu pu para king pamanalangin tamu. Ing Eukaristia, aliwa mu ing pamangan a babie sobranatural a bie kareng kekatang kaladua. Aliwa mu ing sakramentu a papanatili king bie dibinu kekatamu. Ni aliwa mu i Kristong atyu busal ding tau at kakanan da. Ing Eukaristia, lipat na niti, ing sakripisyu na ing bayung batas, metung yang pamiulit king metung a e marayang pamamaralan, king marayang sakripisyu king Kalbaryu, at pamipakilala kekatamu king manatbus nang kamatayan Kristo a mete ban pasubling mie. Talakad ya pu ing mamasa. Mamasa mu pu, mamasa. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Dinatang ing panaun a sibukan ne ning Dios Abraham, Abraham, ngana, "Nanu pu?" nganang mekibat. Kanita sinabi ning Dios, "Abraham, ituki me i Isaac, ing anak mung kabugtung-bugtungan a pakamalan mu, at munta kayu king sakup ning Moria. Iyain me kanaku bilang ain a durulukan karin king bunduk a ituru ku keka." Maranun yang mibangun i Abraham. Sekenan ne ing asno na, kayabe ne i Isaac, at ding adua karing ipus nang lalaki, migdala yang namang dutung para panangab king ain a durulukan, a inutus na ning Dios a idala na. Kalabas da ring atlung aldo, ikit neng Abraham ing lugal king marayu. Kanita sinabi na karing ipus na, "Malakwan kayu keni ikayung adua, at banten ye ing asno, kabang ing anak at aku munta kami karin, samba kami at kaybat balikan da kayu." Kanita kinua nang Abraham ing dutung para king ain a pepapusan na kang Isaac, at ya naman ing migdala king api at king pataram. Miglakad na la kanita ring mitata, oneng nganang Isaac kang tata na, "Tatang." "Nanu ita, anak ko?" nganang mekibat. "Ating api at dutung a panangab, nukarin ya ing tupang paten?" nganang mengutang Isaac. "Anak ko, ing Dios ya ing balang munye king tupang paten," nganang mekibat Abraham. At sindu ra ding mitata ing pamaglakad da. Karas da king lugal a tiru na ning Dios, mitalakad yang altar i Abraham, at selesan na ing dutung a panangab babo na niti. Kaybat ginapus ne ing anak na i Isaac, at binili ne babo ning dutung a panangab king altar. Kaybat dimput ne ing pataram ban saksakan ne ing anak na. Oneng inaus ne ning anghel ning Ginu, ngana, "Abraham, Abraham." "Nanu pu?" nganang mekibat. "E me papaten o nananan a balang ing anak," ngana ning anghel, "balu ku na ngeni ing tapat ka pin king Dios, uli na ning e me pigkaimut ing anak mung pakamalan." Tinalanga ya i Abraham at miglalawe. Ikit ne ing metung a tupang lalaki a mikulaput a sagu king masuksuk, pintalan ne at dekap bang iyain bilang kalibe na ning anak na. Ing amanu ning Dios. Letter C pu kekayu. Ing salese ning pamidaun nang Abraham kang Isaac king sakripisyu a nung kenu ne linibe ing metung a tupa king utus ning metung a anghel. Ing depat nang Abraham king pamiyain na king anak nang Isaac, agyamang bandang tauli libayan neng metung a tupa, dirinan na katamung malalam a panlalawe king kabaldugan ning ganap a sakripisyu. Ing sakripisyu parati yang pamidaun metung a bage kalibe ning mismung miyayain kaniti. King pamangilala king ganap nang pamanyakup ning Dios babo na, ing tau pagnasan na a limu, sukat yang makatalagang midaun king bie na king Dios a nung kenu ne tinggap. Dapot uling e ne adiposisyunan iti, antimo ing malyari nang daptan ning metung a panginuan. Kalibe na niti gagamit yang aliwang lelangan a kakawani na king e banal a parasan, at tatagulaling ne king Dios kapamilatan ning pamanyilab na kareti. King sakripisyu king krus, ing pamaglibe marapat king aliwang antas, king lugal ding palpikasalang tau a karampatan mate uyab ding karelang kasalanan, i Kristo dinaun na ing keyang sarili king kamatayan. Nung makananu ya i Isaac kang Abraham, makanyan ya i Kristo king Ibpa. Ing pangane anak ning Ibpa, e migtubiling isakripisyu para kareng kekatang kasalanan. Ing Dios e ne pigkait ing sarili nang Anak, nune binie ne king kamatayan para kareng kekatang kasalanan. Siklaud tamu pu para king penandit ning tahimik a pamanalangin. Talapangatbus at Dios, kapamilatan ning pangatyu mu king misteryo Pascual. Pagnasan mu keng dinan karagdagan a kalam, anting Kordero ning Dios, anti ka keti, mipapawi karing kasalanan ning yatu. Kordero ning Dios, ikang milalako kareng kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. King balang misa, magsalita ka kapamilatan ding labi ning pari, iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing bayu at alang anggang tipan, ing misteryo ning kasalpantayanan a mibubuu para kekayu at para karing sablang tau, ban mipatawaran la ring kasalanan, kapamilatan niting sagradung dapat, kaniting metung a ganap at tune diwa, ing sakripisyu ning Kalbaryu, maging atyu ya busal tamu. Sasamban da ka at pupurian, Ginung Jesucristo, uling king uli ning banal mung krus, natbus me ing yatu. Ing mismung sakripisyu milyari king krus, atyu arapan tamu. Ing mismung pari karin daralan ne keti, ika mismu, o Ginu, kapamilatan ding gamat na ning inaus mung makirake king kekang pangapari. Ing alang angga nang mingmatas a saserdote, o Ginu, ya ing keka mismung sarili. Ing sakripisyung ita king krus, midaraun ya ngeni karing kekang altar at king banal mung pangatau. Miyayain ya ban mipatawaran la ring kasalanan ming yatu. Samban da ka at pupurian, Ginung Jesucristo, uling king banal mung krus, inatbus me ing yatu. Manalangin tamu. Ginung Jesus Cristo, king balang banal a misa, ing kekang sakripisyu king krus, maging atyu ya arapan mi king metung a makapagmulalang paralan, pagkaluban mu keng mabie kasalpantayanan at metung a kapilan man malalam a pansin kaniting masasabi ulagang misteryo, ban makapakirake ke kaniti king mitmung kagalangan at tune debosyon, ikang mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Talakad tamu pu, kapatad. Oneng ngeni, dinatang ne i Kristo, ing pekapunding pari na ning bayung kasunduan, ing toldang pesusuyuan na lalu yang maragul at ala yang kalupa, e re gewa ring tau. Ngana wari, e ya kabilang karing lelangan keti king yatu. Misan ya mu linub king kabanal-banalan a lugar i Kristo, at ita sapat na para kapilan man. E ra daya ring kambing at biserung baka ing daralan nang ain anting sakripisyu, nune ing sarili nang daya na at apakiabutan na ing alang anggang kaligtasan para kekatamu. Nung indaya ra ding kambing at ding toru at ing abu na ning dumalagang bakang dilukan, a pipisik da at bububud karing taung lalawan nang marinat ning kautusan, malilinis la king sabla dang dinat. Lalung maigit e palak kaniti ing arapat na ning daya ning Kristo, a king kapamilatan na ning Espiritung alang anggang inayin na ing sarili na bilang ganap a sakripisyu king Dios. Ing daya na ya ing makalinis karing pusu tamu at kaisipan, ban manibat king sablang dapat a alang kabaldugan, asuyuan taya ing Dios a mabie. Uli na niti, i Kristo ya ing pamilatan na ning bayung kasunduan, ban ding sablang inaus na ning Dios, tanggapan da ing alang anggang regalung pengaku na. Malyari iti uli na ning kamatayan na, a mekapagligtas karing tau king miyayaliwang kasalanan da, kanitang makasakup la pa king minunang kasunduan. Uling potang ating metung a testamentu, kailangan ing mipatunayan ya pamu king ing ginawa king testamentu mete ne. Uling ing testamentu makagyung metung ya mung mistulang papil, kabang ing ginawa kaniti mabie ya pa. Oneng mika, epektu ya iti kabud mete ne ing ginawa kaniti. Agyang itang minunang kasunduan, e ya mirinan katibayan nune mu king kapamilatan na ning daya. Muna, sinabi ne pamung Moses ing balang metung karing tuntunan a mababanggit king kautusan. Kaybat, kinua ne ing daya da ring biserung baka at kambing, at semutan nang danum. Sinoso ne kaniti ing malutung lana at ing sanga na ning isopo, at pisika ne king daya ing libru ning kautusan ampon ding sablang tau. Kayagnan na niti, sinabi na, "Iti ing dayang babie katibayan king kasunduan a binie na ning Dios at ipatupad na kekatamu." Makanyan ya naman pisikan Moses ing tolda at ing sablang gagamitan king pamanyamba. Agpang king kautusan, halus ing sablang bage malilinis king kapamilatan na ning daya at mipapatawaran la ring kasalanan bukud mung king kapamilatan ning pamitulu ning daya. Lukluk tamu pu, Brother Joshua. King pamitatag na king Eukaristia, king bengi mipagtaksilan ya, i Jesus migsalita ya dikil king kalis a nung nu na likuan ing kakamal-kamalan nang daya anting kekatang inuman, iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu. Ing utus na karing keyang apostol, a daptan da iti king kapigaganakan keya, ya ing paksa nang San Pablo kareting amanu. Uling balang mangan kayu kaniting tinape at minum kaniting kopa, babalita yu ing kamatayan na ning Ginu angga king datang ya. Ing Eukaristia, uli niti, metung yang sakripisyu, metung a e marayang pamiyulit, at metung a alang kupas a kapigaganakan king sakripisyu king krus. I Jesus, balamu wari, balisa ya king benging ita. Takut a pota kalingwan na ing keyang pamaylasa, bang manatili kapilan man iting kapigaganakan. Tinatag ne ing Eukaristia at ing pamagpari. Dakal la ring alimbawa king makataung kasalasayan, a nung nu ating taung mete kapalit ding aliwa. King orden ning pakalulu para king pangayatbus ding bihag, makatala dikil king metung a relihiyosu ning orden a ita, a mitmung kayapan a pilubluban, miyaluk king keyang sarili, ban mate kalibe ning metung a mekondenang bihag, a kailangan milakwan king metung a balung ating dakal a anak. Kabang midadala ya arapan ning berdugu, ing relihiyosung makayarap na king kamatayan, belikdan ne ing tune bihag, anti waring manyawad metung a bendisyun. Kuanan me iting larawan ku, ban tandanan mu ku, at ipakit me king asawa mu at karing kekang anak. bara kung ipanalangin. Atandanan mu iti? Ding ebanghelyu, sasalita ro kekatamu ring migit maula at mas tune istorya. Ing tau mekondena king alang anggang kamatayan pauli ring keyang kasalanan. Ing Anak ning Dios, libayan na ing keyang piblas at mikatawan yang taung mibabayanan king kasalanan at belabalan ne ing tau king tune nang mantu ning katuliran, kabanalan, at grasya king kilub at lual. At samantalang umera neng dalan keng keyang kamatayan, a kusang lub nang tinggap king lugal ding sablang tau. Inaus ne iti ing malati nang grupu ring 12 at binili ne ing gamat na king keyang pusu. E no dininan a larawan, nune kuanan ye, iti ya ing kanakung katawan, iti ya ing kanakung daya, papanatilian yo reti karing kekong sarili. Mepirasu, mamagus, bilang kapigaganakan kanaku, king katandanan kanaku. Tune pin, pakamalan kung kakaluguran, kanakung anak, e yu ku kalingwan. Isalita yu karing kekong anak, ituru yu lang atandanan da ku. Ingatan yung e ra kalingwan, ika mu man, e mu kalingwan, at e tamu kalingwan, e ta malyaring kalingwan ing misapaganakan na kekatamu king balang aldo ning kekatang bie. Kapatad, king ditak a penandit, masugit tamung manalangin ngeni king Dios. Talakad tamu pu. Ginu, e mu paintulutan ing kalingwan mi kapilan man, ing minarap ka king kekang kamatayan alang-alang kekami. Panalangin mi, pakiramdaman mu kami, O Ginu. Gawan mung akit mi king Santa Misa ing kapigaganakan king manatbus mung kamatayan. Panalangin mi, pakiramdaman mu kami, O Ginu. Ituru mu kaming midaun balang aldo, kasanmetung ning kekang sakripisyu, ing sabla ming dapat at kasakitan, ban akatmu mi ing magkulang king kekang kasakitan para king ikanono ning kekang katawan, ing Santa Iglesia. Panalangin mu, pakiramdaman mu kami, O Ginu. King pamakirake mi king kekang kamatayan, kapamilatan ning banal a pamakinabang, dakayanan mu na ke man sana king kekang pamanyubling mebie. Panalangin mi, pakiramdaman mu kami, O Ginu. Manalangin ta ngan. O Dios, atyu kekami ing alang kupas a kapigaganakan king kekang pamaylasa kaniting makapagmulalang sakramento. Ipagkalub mung igalang mi la ring misteryo ning kekang katawan at daya, ban keta parati ming panandaman karing kekeng pilubluban ing bunga ning kekang pamanatbus. Ikang mabibie at mag-ari kambe ning Dios Ibpa, kambe metung ning Banal a Espiritu, metung a Dios, mangga man king alang angga. Amen. Ing final yu pung prayer, king ditak a penandit, saglawin ye king mabie Dios atyu king arapan tamu. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Salamat pu, Ginu. Salamat, kapatad ku. Yari ne pu ing kekatamung bihilya. Antayu. Agkatan da ko pung megunam abang panenayan tayu, Father, kasi pu, iya pu kanung magsikap, panayan taya pu, Father Arne. Megunam tamu pung banayad, bang kanita. Sakramentong madaman. O sakramentong most holy na. O sacrament most holy, O sacrament divine, Hasten all thanksgiving in every moment thine, in every moment thine. Ulitan taya pu. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving